Llynedd, adeg noson tân gwyllt, ro'n i wedi symud fy nghar yn barod i fynd i weithio. Tua 9:45, mi ddywedais nos da wrth fy nheulu a gadael y tŷ. Wrth agor y giat, gwelais dân yn yr awyr. Doedden nhw erioed yn dychmygu bod y tân yn dod o'n nghar i. Petawn ni wedi gadael 2 funud ynghynt, mi fyddwn ni wedi bod yn y car pan aeth i fyny mewn fflamau. Roedd dod o hyd i'm car ar dân yn brofiad dychrynllyd. Roedd fy nghar ar dân. Roedd yn drawmatig iawn a dweud y lleiaf. Roedd ofn gan bawb drwy'r tŷ. Roedd gen i obsesiwn efo tân. Llosgi ceir, adeiladau, unrhyw beth a dweud y gwir. O'n i jyst yn llosgi pob dim. Doedd tannau ddim yn gwneud dim drwg i neb. Pan fyddai'r bechgyn hŷn yn dwyn ceir a'i dwmpio nhw, mi faswn i'n ei llosgi nhw. Oedd o'n rhan o ben i'n neud. O'n i'n cael buzz allan o gynnau tannau, cael rhyw fath o cic. Pan fysa rhywun arall yn rhoi eiddo rhywun arall ar dân, ddim bach o gyffro, ddim bach o hwyl, ddim beth arall i wneud yn yr ardal, maen nhw'n gweld rhywbeth, maen nhw'n fel, reit, sa'n gwneud hwn ar dân, am bach o gyffro, bach o hwyl, yn beth sy'n digwydd. Pam? Be di'r rheswm? Does dim rheswm. Jyst chydig o hwyl ydi o. Mae'r effaith mae'r droseddau hyn yn ei gael ar bobl yn dorgolonus. Yn y rhan fwyaf o'r achosion, mae'r rifrod wedi wneud, a does dim modd i adfer. Ond jyst hwyl ydi oedden nhw. Nes i ddechrau bod yn ffrindio efo bechgyn hŷn oedd yn cael yr un math o wefr allan o gynnau tannau ac ar o'n i'n ei gael. O'n i'n teimlo rhan o rhywbeth. Weithiau mae ffrindiau hŷn eisiau dansu hunan o flaen plant ifanc, sbiwch fydd yr rhain wneud, oedd y car ma'r dan, oedd y bin ma'r dan, a wedyn beth sy'n digwydd, da ni'n cael galwad, maen nhw'n gael be maen nhw isio, maen nhw'n gael y gol o glas yn troi fyny, maen nhw'n gael ni allan wrth diffoddwyr tân, ac yn aml iawn, pan da ni ar y ffordd yna, da ni'n gweld plant ifanc yn rhedeg i ffwrdd, rhedeg i fewn i'r coed, a maen nhw na wedyn, maen nhw wedi gael be maen nhw isio, maen nhw wedi gael ni allan, wedi gael hwyl nhw felly, a wedi gadael ni wrth diffoddwyr tân i ddelio efo'r amgylchiadau yna. Y peidio a gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Dwi'n meddwl y ffordd wnaeth pethau ddigwydd, aeth pethau'n ddistaw iawn am gyfnod. Roedd pawb yn meddwl bod y problem wedi mynd, ac yn sydyn iawn roedd achos arall ac roedd stŵr yn y gymuned, a phawb ofyn mae nhw fydde'n nesaf. Roedd pawb yn meddwl pam bod eu cymuned nhw'n cael ei thargedu. Mi oeddwn ni'n gwneud lluniau a peintio, mi oeddwn ni'n chwarae gymau, a mi oeddwn ni'n arfer mynd i ben castell hefyd. Wedyn ni'n dweud, I'm the king of the castle, you're the dirty rascal. Mis Ionawr mi ges i neffro gan alwad ffôn i dweud bod y castell wedi cael ei roi ar dan yn y nos. Sut oeddat ti'n teimlo pan nath hynny ddigwydd? Trist, oherwydd mi o'n i'n caru wneud celf efo fy ffrindiau. Roedd yn gymaint o sioc achos mi oedd y castell yn rhan ganolog o'r fentyr. Dwi'n teimlo'n drist, achos ro'n i arfer lliwio a neidiodd i ar y matio y siglen a phopeth. Roedd y plant yn debyrnu arno a'r staff yn ofnadwy. Ro'n i'n drist iawn, achos roedd fi un fy ffrindiau yn off y modd yn chwarae yno.
Mae'n jyst yn drist iawn. Dyma lle roeddwn ni'n gweithio, hwb y gymuned, ac roedd yn cynnwys llawer o'n hadnoddau hefyd. Dwi'n teimlo'n drist achos oeddwn ni'n mwynhau chwarae yna. Pa mae'r wyneb y ddew wnaethon nhw wneud hyn? I wneud eu hunain i edrych yn cool? Da ni'n elusen, felly dyda ni ddim yn gallu fforddio prynu adnoddau newydd yn lle rai a gafodd ei difrodi yn y tân. Does gen i ddim clem os gawsom ni ein targedu, ond mae plant yn teimlo colledd. Mi dylai nhw feddwl am y plant. Faint o hwyl oedd nhw'n gael. Mae nhw wedi difetho yn hwyl am y diwrnodau ac wythnosau. Yn y tymor hir, mae hyn wedi effeithio ar y plant, achos mae castell wedi bod yno iddyn nhw erioed, a rwan dydy o ddim. Un diwrnod roedd o yno'r diwrnod nesaf roedd o'n rwbl. Wedyn roedd yn rhaid iddyn nhw weld y peiriannydd dod yno i dynnu lawr a chlirio safle, a does na'n byd yma rwan, fel y gwelwch chi. Dydyn nhw ddim yn gwybod os gael nhw bob dim yn ôl. Hwna oedd y peth gorau. Mae rhywbeth sy'n cychwyn, fel dipyn bach o hwyl, yn gallu dynistio bywydau bobl. Nes i rioed feddwl am y bobl yn ei effeithio arnynt, am y bobl oedd pi ar pethau ro'n i'n ei llosgi. Ar yr adeg, yr unig beth o'n i'n boeni amdano oedd beth o'n i'n gael allan o losgi. Nid beth o'n i'n ei wneud i unrhyw un arall. Mae gen i gwylydd o'r pethau dwi wedi gwneud yn y gorffennol, a'r difro dwi wedi achosi i bobl. Mae yna lawer wedi dioddef. Pob math o bethau wedi cael ei roi ar dan. Ceir, siediau, biniau, coed. Mae'n torri ngalon ni. Da ni wedi cyrraedd sawl achos lle mae un o'r cyhoedd wedi anadlu mwg i fewn a da ni wedi gorfod galw ambulans allan a mae hynna'n dynnu adnodd arall yn allan y ddiangen. Mae pethau fel yna'n gallu lladd rhywun. Ar y cyfan, dwi wedi cael dros 200 o lawdriniaethau a thriniaethau i drin fy llosgiadau. Cafodd 96% o'm corff i llosgi. Cefai skin grafts dros yng nghorff i gyd. Dydy'r creithiau ddim byd i gymharu ar effaith emosiynol a seicolegol y mae'n gael arnoch chi. Bod ar dan ydy'r peth gwaetha yn y byd. Pam nes i rhoi ti ar dan, mi aeth i fyny mewn fflamau, ac yn roedd yn rhaid i'r frigad dan cicio drws a dod mewn i achub i. O'n i bai bod nhw wedi dod, mi fas ni wedi marw. Yn y diwedd, fe ges i fy anfon i'r carchar am gyfnod hir. Roedd yn brofiad erchyll. Mi wna i fod yn onest efo chi, nes i grio. Os da chi'n barod i gynnau tanau, yna byddwch yn barod i fynd i'r carchar. Gadewch i ni fod y llais, y gallu i alw ar yr heddlu, i alw Crime Stoppers. Os nawn ni uno i wneud safiad yn erbyn hyn, drwy alw ar yr asiantaethau a allai'n helpu. Arwain pobl sydd ddim yn gwybod at bwy i droi. Dangos y ffordd iddyn nhw. Dwi'n siŵr y gallwn ni leihau y nifer o droseddau yn Wrecsam. Mae'n rhaid i'r gymuned sefyll i fyny. Digon yw digon. Mae gen bobl ofn yn eu cartrefi, ac mae ofn yn y gymuned. Dwi'n meddwl y ddylech chi feddwl cyn cynnau tan yn y fwriadol, achos fe allwch chi dynistrio eiddo yn ogystal â bywydau bobl. Fe allwch chi hefyd dinistrio'ch bywyd chi'ch hun os gewch eich llosgi. Please, please, please peidiwch â chynau tanau. Mae tanau'n dinistrio bywydau.
Thank